Mama wa wabwino, amayi nda bambo, anyamata nda sungwana. Mudzigawo zonse folo za dziko lino ndi inu nzika za dziko lino amene mukupezeka maiko osiyanasiyana. Lero ndi pa 19 April 2023 lachitatu. Ndipo ndikupitilira kuyankhula pamene ndinalekezera. Ndipo ndidzayima pa choonadi ndipo ndidzayankhula choonadi. Ndilibe nazo ntchito kuti choonadicho wina chimpweteke namaganiza zake zosiyanasiyana zonyansa pa moyo wanga, koma ndidzayima pa choonadi chifukwa choonadicho chimamasula. Choonadicho chikamasula chimakupanga munthu kukhala fulu. Ndipo satengera china chilichonse chimene anthu akupanga ndi cholinga chofuna kuthana ndi Mr. Game Changer. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti ine audio anga kuyambira last year ndinayankhula kunena kuti sindili pano motumidwa ndi munthu wina aliyense koma Yehova amene ndimtumikira ine. Ndipo molingana ndi mawu amene Yehova akuyankhula, ine sindimachita mantha. Molingana ndi mtumiki Davide chimene akuyankhula ku buku la Masalimo, mawu akunena kuti inde ndingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindidzaopa choyipa. Chifukwa chosaopera choyipacho ndichonena kuti Yehova amene asunga obweresa choyipawo ali ndi ine. So sindidzachita mantha kapena kukhala chete kapena kuopa nkhope za wanthu, maudindo awo kaya ndi chuma chawo, koma kuyima ndi kufotokoza chilungamo, kuyima pa choonadi. Either you like it or not, but ndidzayima ndi kuyankhulira dziko choonadi. Anthu ambiri ayesesa kupanga njira zawo kuti akhadzike Mr. Game Changer pansi, kuchosedwa m'magulu osiyanasiyana, kuyankhuliridwa zinthu zosiyanasiyana, kutumiziridwa anthu kuzemba kuti apange zinthu zosiyanasiyana. Koma Yehova ngati ali ndine, munthu ndani kuti atha kundiyimika pansewu zolinga ndi zokhumba zace nkukwaniritsidwa? Yeti Yehova ali ndine. Ine sindidzaopa ndipo sindidzanjenjemera kapena kubwerera mbuyo. You can agree with me, my fellow Malawians, kunena kuti from day one kudzafika lero pamene Game Changer nayamba kuyankhulira dziko lino, sindinatekeseke, sindinabwerere mbuyo, sindinasintha mayankhulidwe anga kudzafika date la lero. Pa chimene ndikumuthokoza Ambuye chifukwa mudzaka zonsezi ndakumana ndi dzambiri ndipo ndikukumana ndi dzambiri, koma chimene ndiyamika Ambuye ndichonena kuti no, mzimu wake wa Ambuye uli pa ine ndipo wandituma ine kunena kuti nditumikire ndi kuyankhula choonadi ku dziko la Malawi. Andi ndifuna ndithokoze mmodzi mwa azitumiki amphamvu mdziko lino la Malawi amene amataka ima pa pulpit saopa kuyankhula choonadi koma kuyima pa chilungamo. Prophet David Mbewe amene boma la yesesa kunena kuti limpezere chifukwa cha mdaliso umene Mulungu akumpatsa. Boma la yesesa kuti lilimbane naye chifukwa cha choonadi chimene iyeyo amayimapo, kuyankhula kunena kuti akuluakulu vomerezani mwalephera, ndinolephera, ndipo you must pack and go chifukwa zochitika zanu ndi dziko lino ndi anthu a dziko lino tadananu kukhosi. Ndifuna mtumiki wa Mulungu ndiyankhule mawu awa kunena kuti no, iwo onse amene amayankhula choonadi chakumwamba Mulungu amawadalitsa ndi kuwawonjezera masiku a moyo wawo. Ndipo ntchito imene munayamba ija dziwani kunena kuti Amalawi ambiri, mizimu ya anthu ambiri ikukupemphererani komanso kuyima nanu limodzi. Ndipo mutsabwerere mbuyo pa kuyankhula choonadi ngakhale wina atachiona choonadicho ngati chosakhala bwino, chifukwa chimene anthu lero akufuna
ndiko kuwaombera manja, kuwapembedza, kuwagwadira pa mafano amene wakuchita, pakuononga ndi kuchita zonyansa zimene akuchita mdziko lino. Akufuna wina aime ndi kumayamikira, akufuna prophet aime ndi kumaombera manja, akufuna mashehe aime ndi kumaombera manja, akufuna mabishop, madzibucha aime ndi kumaombera manja. Koma zinthuzo zopusa zokhazokha tere lero ndi kumvesa chisoni dziko kunena kuti na azitumiki ambiri lero kuti ayimayankhule chilungamo mchechi zikuvuta. Ndimafuna ndibwerere pa mawu aonena kuti Davide anayimirira namaudza makolo wake, namaudza dziko lake, namaudza munthu wina aliyense kuti ndidzayima ine kupita kukalimbana ndi Mfilisiti Goliath chifukwa cha kuononga ndi kuchosa mtendere wa anthu anga. Anthu ena anamuderera, anthu ena anamuyankhula, analandira zopsezo zosiyana-siyana. Koma Davide akunena kuti no, pokhala Yehova ali nine ndidzapita kukamenyana naye Goliath. Mtumiki wamphamvu wa Mulungu wosangoyima pa pulpit nkumasewerapo nkumayitanisa sidi, nkumayitanisa zakhumi, nkumayitanisa zindalama, koma kuyima kumenyera nkhondo anthu ate Davide. Chimodzimodzi tili ndi olemekedzeka Prophet David Mbewe amene amayima pa pulpit ndi kuyankhula choonadi, right? Dziko la Malawi, mwina amalawi simukukumbukira bwino kunena kuti dziko la Malawi kuti likhale dziko lodziyimirira palokha, dziko limene linachoka m'manja mwa Asamunda, dziko limene linalandidwa kuchokera m'manja mwa adzungu, amalawi akudzunzidwa ndi adzungu, amalawi akulimitsidwa, amalawi akudzunzidwa amene angafunire. Dziko la Malawi amene analiombola anali m'busa, mwina amalawi ena sitimadziwa ndipo sitimakumbukira, andi mudzina lotchulidwa kuti no m'busa Malemu John Chilembwe ndi mkazi wake. Ndipo John Chilembwe anayima namanena kuti as long as ine ndili ni moyo, ine ndimatumikira Mbuye, ine ndimachidziwa choonadi, andi ine ndidzayima pa choonadi. Ine ndikuyima pano kunena kuti ngati kufa ndife, ngati kuphedwa ndiphedwe, ngati ndikumangidwa ndimangidwe, ngati ndikudzunzidwa ndi nkhanza za adzungu amene akudzunzawa andidzunze, koma ndidzayimirira chifukwa cha amalawi ovutika amene ali kumudzi, amalawi amene akusaushika, amalawi amene akulimitsidwa minda opanda ngakhale malipiro, adzungu nkumalemera. Ine ndidzayima ndikumenyera ufulu wa anthu anga kuti apulumutsidwe. M'busa Malemu John Chilembwe anali munthu okuda, anali Malawi. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ndidzomvesa chisoni lero kuti adzibutsa nkumayima chifukwa chona kuti pa msonkhano pabwera president, pabwera vice president, ndikuyima ndikumapemphera mapemphero abodza, mapemphero osamveka ndi kumwamba komwe, koma cholinga chake cha pemphero nkungofuna kumpanga prison munthu, ndikungofuna kudzisegulira wokha majenera kuti alandire ma uniform. Ndimafuna ndiyankhule ngati mtumiki wa Mulungu kuti mukumana nawo mkono wa Yehova, chifukwa dzina limene mumalitchula m'mapemphero anuwo, ngakhale mapemphero anu onokha mukudziwa kuti amakhala abodza, Yehova mulibe, koma chifukwa cha dzina loopsa la Yehova wamakamu limene mumalitchulalo, Yehova adzakukanthani. Chifukwa Yehova salola zopusa, Yehova samapanga masaji anthu ofunanso kuti adzisewera ndi dzina lake. So muchenjere nonse madzibusa. Tere ndizomvesa chisoni ku Malawi kuli mipingo yambiri, ena madzibusa ena ndamene tikwamba kukanganira na maudindo, kumenya na kuchulira na nkhani za ufiti. Ine ngati kuloza ndio ine ndimadziwa kuloza, ine ngati kumenya nditakukubwerera kunyumba kukonko kuza kukutumula yati munthu yoto ati ndi reverend, munthu yoto ni moderator, munthu yoto akufuna tikukhala mkulu wa mpingo wa synod, koma munthu yakufika kumayankhula za ufiti kuti sindimaopananeso ndinasadzika. Ndifati kunena kuti dziko la Malawi madzibusa athu cholinga chawo sikutumikira dziko koma mimba dzawo kufuna chuma, anthu oyipa kwambiri. Ndifuna ndilimbikitse m'busa David Mbewe kunena kuti apostle pitirizani kutumikira Yehova, Malawi midzimu yake ikukupemphererani, ndipo chabwino china chilichonse chimene umafesa Yehova amachikumbukira. Choma wa Mulungu akunena kuti chimene umafesa chomwe chodzakolola. Mashehe athu amene mumayima ndikuyankhula, imani muyankhule mizikiti yanu, mabusa machechi anu kunena kuti dziko la Malawi
latengedwa ndi adani. Zikomo kwambiri. Nufuna ndifike pa kupitiliza audio imene ndinatumiza wiki yatha. Choyambirira ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti dziko la Malawi lilibe mtsogoleri ku nyumba ya malamulo, either you like it or not. Amene mukuti ndi mtsogoleri ku nyumba ya malamuloyo wayimapo ngati chikwangwani. Chifukwa chani ndikufotokoza? Ndifuna mundimvesese. Ena tokumana udiya game changer panopo ndakuoneka ngati wagulidwa. Ine ngati activist sindidzalola kuti Amalawi adzipwisisidwa, sindidzalola kumachiyankhula choonadi mbali kumachitsemberera koma kuchiyankhula straight. Chifukwa mukadzachidziwa choonadi cho chidza kumasulani. Tere ndi mavuto akulu kuona Amalawi akuthamangira zitsiru zononga dziko nkumaombera m'manja. Anda Amalawi ena usadzindikiranso kumanena kuti koma choonadi mtsogoleri ndi ameneyi. Bible likunena kuti amene wansotusana wasankhe Yehova. Mundimvetsese bwinobwino. So dziko la Malawi kuyambira pachiyambi pa kutengedwa kwa boma limene linatengedwa ali limene likulamulidwa ndi ma president 9 ka president wina anachokamo chiwambo. Komano ma president amene asala mmene muwa. You can agree with me. Mutakundivomereza kunena kuti no ndi boma limene linatengedwa ndi ukadaulo ndi dzindalama ndi akatangale amene anachitika kuma nyumba kapena kumabwalo amilandu, right? Chifukwa zigamulo zimene zinabwera kumabwalo amilandu ndi nkhani imene inapita kumabwalo amilandu ndi zosiyana. Zikusiyana bwanji? Wodandaula ananena kuti chisankho sichidayende bwino. Wogamula akunena kuti 50+1 kuti muntu aoneke wina. Pamene chisankho chimene amachigamulacho chinalibe 50+1, right? Chisankho chimene amachigamulacho anthu sadaphatikizana amene anawaphatikizitsawo, right? So panopo tifuna tiyankhule chilungamo mokhristuka kapena kuti mwauzimu mopemphera osatinso kubisa mawu kunena kuti zonse zimene zikuchitika dziko lino dziko lisili kuyendesedwatu ndi anthu amene mukuwatchula kuti nduna dzaboma, vice president wa dziko kandi president wa dziko. Dziko lino lolagona m'manja mwa majaji. That's why mukuona kuti zimamiliyoni zochuluka zikupita kumeneku kuonjezeredwa zimamiliyoni kupasidwa zindalama kuti azidya mudzina lonena kuti no apasidwa ma house allowance pamene anthu onse anapasidwa nyumba kale. Anthu ena onse ali ndi zinyumba kale chabwino ngati ali ndi zinyumba kale koma pa malamulo amayeneka kuti azilandira house allowance, koma house allowance ya munthu ikufika pa 2 million. Yeti munthu wina kuvutika nyumba alibe, pogona alibe, china chilichonse alibe, katundu wache anapita ndi madzi, boma likuti ndalama ilibe. Boma lomwelo limene likuti ndalama lilibelo likunena kuti timpasa jaji uyu amene anatika pa mpandoyi amene anapangisa kuti zathu zitekei 2 million kuti azikangolipira nyumba. Boma lomwelo limene likunena kuti no dziko ndalama kulibe, china chilichonse palibe. Ife sitingathe kuthandiza anthu amene akuvutika ndi madzi kumpoto, sitingathe kuthandiza anthu amene akuvutika ndi madzi ku Eastern Region, sitingathe kuthandiza anthu amene afa ndi kudzunzika ndi madzi katundu wawo apita ku Southern Region. Akunena kuti tatenga 1.1 billion kuti izidzala kapinga. Pamenepo ndi pamene mungadziwa kuti awanso Yehova sana wasankhe, anasankhidwa ndi katangale amene anatuluka m'mabwalo amilandu. Ine ni Mr. Game Changer chikoni cha usi. So kuyambira pamene pacha chikina chilichonse chimene chikuchitika chikuyendera m'mabwalo amilandu. Okuba wonse akupulumukira ku mabwalo amilandu. Nkhani zonse zimene zazikulu za anthu okuba zagonesedwa ndi kuvindikidwa ku mabwalo amilandu. Fa anthu akudziwa kunena kuti ife target yathu mphamvu zathu zili ku mabwalo amilandu. Tere ngati kuli kufuna kutinyira kuyika dzindalama ndi mabwalo amilandu kuti ifenso zikadzativuta tizathamangire azapereke chigamulo cholondola ku mabwalo amilandu. That's why mukuona kunena kuti tina chilichonse dziko lino mabwalo amilandu akutenga gawo lalikulu. Chifukwa chani? Ndi anthu amene anapangitsa kuti boma ili likhale pampando. Fa zigamulo zawo zinali zosalungama mtima. Andi ndimafuna majaji nonse amene munapanga chisankho chogamula zigamulo zonyansa ngati zimenezi mukhale mzipinda dzanu kanda akazi anu kayanoka kaenda nalo muudza Ambuye kuti Ambuye inde ndalama ndikupasidwa, inde china chilichonse chikuyenda
magali moto ndi amene wazindalama zimabiliyoni tinapasidwa. Koma Mbuye konzani moyo wanga mundikhululukire. Aja amene alowa kumanda aja sikuti samafuna kukhala ndi moyo. Aja amene akujunzika, aja amene achosedwa ntchito, aja zinthu mmene zakwerera anthu amene akugona ndi njawa sikuti anafunayi. Koma zisankho zimene ndinapanga ineyo zinali zosalungama mtima. Chigamulo chimene ndinapereka chinali chosalungama mtima. Gentlemen, pakufunika kubwera pamaso pa Mulungu kumudza Mbuye kuti Mbuye forgive me. Right? And mbewu imene ikupitilirabe. Ndimafuna mudziwe kuti chifukwa chani ndikunena kuti ku nyumba ya malamulo kulibe leader wa opposition. And dziko lino la Malawi likulamulidwa ndi mphamvu zonse ndi anthu amodzimodzi, palibe sokuletsa, palibe sokusutsa. Ndifuna mudziwe iti munthawi imene Tonse Alliance inawina, anawina tusiya Chakwera, anawina tusiya Chilima. Ndikunena za Tonse Alliance imene inali ndi zipani 9 ndipo zinawina zo ndi zipani 9. Tere nkulakwa kumanena kuti anawina ndi Chakwera, anawina ndi Chilima. Awa anangosogolera ma president azawo 7 amene akubwera mbuyo ndi anthu awo. Koma no, chimene Kuyankhula ndichonena kuti atawina molingana ndi malamulo a dziko lino, chipani chachikulu mdzikolo chosusa boma ndi chimene chimakhala ndi mphamvu molingana ndi malamulo a dziko kupereka dzina la munthu amene atha kukhala leader wa opposition. Koma for the first time in the history of this republic tinaona kunena kuti speaker wa nyumba ya malamulo amene so ndi member kapena kuti MP wa chipani cha Malawi Congress Party chimene chikulamula akuyima kunena kuti molingana ndi nyumba ya malamulo kuti sitingamakambirane kapena kupanga pasi mabudget ena ndi ena popanda leader wa opposition. Ine ngati speaker wa nyumba ya malamulo wa MCP ine ndasankha Kondwani Nankumwa kuti akhale leader wa chani wa opposition. Mongo yembekezera chichewacho chimatero choncho. Ndipo posimikizira mawu amene fetima wamvera posatira parliament imene yiyo tinamva pokaona Kondwani Nankumwa akuyima pa Times ndi radio ena kufotokoza kuti no, ineyo tu sindili pamene paja ngati munthu osankhidwa ndi chipani, ndili pamene pajapo ngati osankhidwa ndi MCP. Chifukwa tikamakamba za Mai Catherine Gotani Hara tikukamba za MCP. So ndili pamene pajapo kuti MCP ndi amene andisankha. Tere nthawi itakwana yonena kuti ainwake a DPP wa asankhe munthu anaona so munthu imene kuti kodi chabwino Catherine Gotani Hara wamusankha Nankumwa kodi aliwefe ndoyenera kunena kuti atha kugwira ntchito ngati leader wa opposition. Ndipo ndikukhulupirira kuti according to experience imene ali nayo ndi zimene anapeza muka period kamene Honorable Nankumwa anagwira ntchito moyembekezera mongogwiridzira ngati leader wa opposition osankhidwa osati ndi chipani. Amene tonayeneka songa khale kusankha munthu ongogwiridzira anali inwa chipani cha Democratic Progressive Party. Koma I don't know kuti mphamvu anazitenga kuti Mai Catherine Gotani Hara kuti atha kuchuza munthu malo motulusa maonena kuti tipezereni munthu amene atha kuyima ngati oyembekezera musana tipase mwina dzina la munthu amene mufuna kuti akhale leader wa opposition. Koma kuyima kuna kuti ine ndasankhawa kuti akhale leader wa opposition. Sindikudziwa kuti kuseri amakambira nazo tani, kuseri anagwiriza nazo tani, zolinga zawo za mawu ndi zotani. Right? Ndeni funa mundisatire bwino kwambiri. Yafika nthawi imeneno ngati chipani chinasankha Dr. George Chaponda amene ndi mmodzi mwa ma-founders a chipani cha DPP, komanso amene anakhalapo leader wa opposition mu ulamuliro wa Mai Joyce Banda, amene anayigwira ntchito osasekerera zopusa pakana kuchosa boma pa mpando chifukwa chonena kuti samasekerera ndi kuvomereza komanso kusayinira mabili opusa ku parliament. Lero tikunena pano chipani chitasankha dzina limene licha ndikupita nalo dzina licha ku parliament. Tinaona po uyu amene anavomereza kuti inetu ndangukhalapo ngati oyembekezera ndipo anandikapo siya chipani ndi Mai Catherine Gotani Hara MCP akunena kuti yayi akuphamangira ku court. Bwanji mukundichosa ine nalonso court malo mokuti lione kuti yayi pajato amayi aja aspikala namusankha munthu ngati oyembekezera nawo ainake asankha munthu kuti sopano munthu awo ndi uyu ayi ndekhote kuti ayi dikirani mkumapangezi madrezo siyana nkhani yake inali system anagwirizana
chinali chinthu chimene anachiumbira tikutiza panga chonchi ndipo tikakuikapo suzachokapo akadzapita ku koti tinali tinyira kale tinali pasasi ndalama tili pano ine tipangisa kuti tibwere pano ndi koti lomwero ndi ukapitako iweyo sikuti swazalola kuti iweyo uchokepo kapena bwerepo chaponda zizatizunza zizatiulula sisizatheka ukhalapo iwe amene right kunena kwina anasankha munthu amene amadziwa kuti ndofoka m'maganizo mwake andi kuchokera pa chimenecho ife ngati anthu onerera ma activist komanso ngati nzika za dziko anthu ovutika anthu osauka alimi amene akungomenyedwa katafuse mafusowa tinanena kuti zikomo kwambiri popeza tasankhiridwa leader wa opposition tiye timpange support koma Malawi mukuona zimene zikuchitika kuti leader wa opposition ali komweko parliament ikudusisa biru ya 1.1 billion azikadzala mauchu ku state house 1.1 billion osati 1.1 million koma 1.1 billion ma 100 million okwana levelly ndikuwavomereza kuti ndalama zimene zozo zipite ku nyumba ya president azikadzalira mauchu mukukhulupirira kuti no chimene chilungamo akuvomereza kunena kuti no dziko limene lili pa umphawi dziko limene anthu ake ali pa moto akugona m'makampu dziko limene anthu ake akujunzika akusowa chakudya akunena kuti maloya athu amene majaji athu aja amene anapangisa kuti akhale pa mpando aja tizapasa ma 2 million ma 1.5 million ma 1.2 million amene amalandira 100,000 ngati house allowance azandira 600,000 yet anthu ovutika amene sosakugwira ntchito amene saunongeredwa katundu ali pomwepo boma likuti ndalama za mmenewo alibe right leader wa opposition ali pomwepo akusainira bill imeneyo iniyo ndikumanena kuti dziko la Malawi tili leader wa opposition right zinthu zafika pokwera ku parliament leader wa opposition ali pomwepo mabiro amene akugwira ni mabiro mpinja anthu mabiro ofuna kuti adzikomera anthu okaoka amene ali ku parliament amene ali ni maudindo munthu osauka mwinake vota ali pomwepo leader wa opposition akombera manja zili bwino anthu akuonjezedwa ndi ndalama ma 100% koma munthu amene ali civil servant mphunzisi wa polisi sitikali dokotala nesi munthu ogwira ntchito yokolopa kuchipatala kumpasa 8% kumpasa 8% yonso kumuuza kuti chifukwa cha cyclone ukuyenekaso ziperekaso zindalama dzina zoti ife tizitafuna mu dzina la cyclone amunimvesesaka lero dziko la Malawi nkumanena kuti lo azitumiki ngati amenewa azisogolera ngati amenewa ndikumakhalaso ndi khumbo lonena kuti ine ndifuna ndikhale president wa dziko ndeni mafuna ndifunse na Malawi kuti kodi munthu amene akulephera kuliso saboma likupanga zoyipali munthu amene akulephera kuyimika chala chache kusonya woyipayi ndiye kuti iyeyi akunena kuti no masomphenya yake ndofunaso kuti akhale president adzakhala president wabwino otumikira anthu kapena utumikira anthu okuba ndifuna muti yankhe pamenepo mwina ndibwereza funso langa silina mveke bwino munthu amene akukanika kuyima kususana ndicho nyansa kunena kwina munthu amene akugwirizana ndi zoyipa zozunza anthu amene akuvomereza mabiro ongofuna kuti anthu adzilemereza okha osati anthu osauka kodi munthu amene akuvomereza zimenezi pamene ali MP wamba pamene ali leader wa opposition oyikidwapo ndi anthu okubawa kodi munthu amene akadzakhala president azapanga zosiyana ndi zimene anthu okubawa kupanga atambwali samametana komanso awiri sayenda pamodzi asanapangane ndimafuna ndiyankhule chonchi okondedwa muziwe ichi nkhondo imene ikuchitika mdziko lino ndiyonena kuti wokubawa apitilirebe kudyera limodzi mpaka nakalikali chifukwa chimene ndikuchiona chikutengera pa chiyambi kudzafika tsiku la lero akondwanira nkhumwe ngati leader wa opposition Amalawi anakukondani kwambiri koma zintchito zanu zimene mukutionesera bwana zintchito zopweteka kwambiri right komanso mundilole ndibwerere ku chipani cha Democratic Progressive Party kunena kuti no ngati chipani cha progressive DPP Democratic Progressive Party kodi ndekuti palibe njira ina iliyonse pamene Amalawi akudandaula kunena kuti no ife tikudandaula kunena kuti mabiro amene akudusa ku parliament ndi mabiro oti pinja kopsa koma leader wa opposition akuvomereza mabiro amenewa kodi simungapange njira ine kuti mupulumusire Amalawi
komabe mafunso amene angakhala kupita kwa inu napeza mayankho kuna kutiro mayankho muli nawo onena kuti inunso sizikukusangalasani koma mwasekeredwa makoma chifukwa nkhani ikapita ku khoti kupanganso zokomera nthawi kuba omwewo. Sinanga ndi bizinesi ya anthu amodzi, sinanga anthu ana muyikapo ndiwo, sinanga kukakamirapo mwakudziwa chimene anthu akuchita. Pabisidwatu zinthu zoyipa, pabisidwatu mabi pamene papa kuti asaonekere. Ndi akalowapo wina ngati mene alili George Chaponda ndekuti pasokonekera zambiri zivumbuluka Malawi azindikira ayaluka. That's why akusungapo munthu ngati amene ogona. Koma kumvesa chisoni munthu ngati amene zonsezi zimene zochitikazi mavuto onsewa palibe chimene kuyankhula palibe akishoni kapita kakhale kuyitana anangotinamizapo iyayi ngati zakuti tizisintha ine ngati leader opposition ndayitanira Malawi kunsewu tikapanga ma demonstration tiseka dziko lino zinali nyali zokhazokha. That's why mukuona kuti ngakhale ku ACB libe director amene alikoja wangoyikidwa kuti azidya zindalama. Palibe chimene chingachitike, palibe munthu amene angamangidwe, palibe wina lese amene so angapange china chilichonse ngakhale mayichizuma palibe chimene angapange. Nkhani yake akudziwana ndi cheni. Ndeni mafuna ndibwere mawu awo onena kuti amayi ndi abambo ziwani ichi wonse amene mukunena kuti Malawi wasokonekera yankho lake ndi limodzi lofuna kukonzera dziko lino. Inu anthu amene mumanena kuti APM ndokalamba ndibwerezenso mawu awo. Kukalamba sikulamulira dziko, kuchepa zaka sikulamulira dziko, zimasogolera dziko kapena chimene chimapangitsa kuti dziko litukuke ndi nzeru za munthuyo. Andi DPP ngati chipani ni nkhondo zimene muli nazo ku DPP mukayimika wina aliyense ku DPP kwamene mukutenga kuti kaendo wanzeru kaendo otani kaanaphunzira mwantu duwati kusiya gogo wanu uyu ziwani kuti DPP yata. Chifukwa kuyambira pamenepo patuka zipani zimene tina chose chimene azizanena chifukwa Amalawi ena muchi kudopusha mangovomeza kanjira kanchere kalero kumapeto kwati azizalira zaka 5 adzavomereza muzapeza kuti anthu azatuka nditi zipani tawo. Nkhani yake aphwasule Democratic Progressive Party. Kuphwasulidwa kwa Democratic Progressive Party DPP ndi plani imene ikukonzedwa kuti athesepo chipanichi. Tera anthu onsewo amene akudzuka amene akuvuta nkhani yake sikufuna kukhala president koma kufuna kuphwasula chipani. Tere tupita Mutharika akaima mpamene muti mudzaone kuti amene amafuna ndi kuphwasula chipani aja ndi awo ayambisa chawowa, ndi awo amene alowa ku UTM-wa, ndi awo amene atakhala alignment-wa, ndi awo amene akutchulidwa kuti akhala president wa chipani chakutiwa. Zimene mundikhulupirire ndi posachedwa pamudziona. Koma pempho langa ndimafuna ndiyankhule chonchi. Profesa Arthur Mutharika ntchito zake Malawi akudzidziwa ndi ntchito zabwino mbali ina ndizolephera. Amene akulamulira mukwadziwa kale kuti kodi ubwino walo ndi otani kuipa kwawo ndikotani ngakhale mwana akudziwa. Nimafuna kwabwino kuyimika munthu amene Amalawi mukumudziwa amene mukamasiyanisa mukuti bora wakuti right. Chipani cha DPP ngati mfuna kuti chipani ichi chikhale ndi mphamvu. Nimafuna ndiyankhula chonchi ngati activist, ngati citizen wa dziko lino, ngati nzika yobadwira muno, makolo obadwira muno, agogo obadwira muno, ainake mbadwa za dziko lino kunena kuti ndikanakonda chipani ichi chikhale pansi muunikirane. Ndipo Peter Mutharika ime ndi atupere muluzi nayenso atupere muluzi asiye kukula mtima. Munimvesesa bwinobwino asiye kukula mtima azichepese agwire ntchito ndi atate aja right. Asazitenga ngatali ndi mulalo umene uli naye umene uli ndi atupere sungapangise kumpasa mpando wa president sizingatheke lopata vuta maka. Ngati DPP ili pamene paja atupere sangalumpe pamene paja kukafika paka na kukayipitirira DPP kukakhalauko unless pata chitika katangale wina wake. So kuti zinthu zizitheke Amalawi akunena kuti inu abwana APM muyime ndi atupere muludzi. Musasira anthu mavuto amenewa, muzisasira anthu mavuto wa mwina mutatulusa mavuto amene akuwaona pano azizapanga zibwana okha mu 2030 koma papa zibwana zimene zichitika panozi kuti zifezite komanso mfiti zidziwike imani nokha mmene munayimira 2019 mmene munayimira 2020 ena onsewa akusapoteni. Amalawi simukudabwa kunena kuti dziko la Malawi anthu akulongolola kwambiri nkhani yake ya munthu mmodzi. Yeti ku DPP ko kuli Bright Saka munthu anzeru kwambiri alipe akungofotokoza mfundo zake, munthu odziwa democracy, munthu amene akuyenda pa chilungamo chokonda anthu ache,
kuladaliso kabambe munthu wophunzira munthu wa economy anakhalapo mkulu wa Malawi anakhalapo mkulu wa Reserve Bank akungopanga mfundo zace kungofotokoza mfundo zace ali pesa alimbana ndi munthu. Kula George Chaponda munthu amene ngophunziranso bwino kwambiri amene chipani cha DPP amachidziwa kwambiri angopanga mfundo zake palibe chimene akuchita palibe chimene akuvutisana ndi munthu. Kulionamo Mwanamveka munthu ophunzira kwambiri amene anapangapo zawo kaunsi ndi dzina zambiri anakhalapo Minister of Finance palibe kukangana ndi munthu angopanga zake. Kule akulu achina gudu ugondo anthu amene agwira ntchito ndi bomba palibe kutekeseka kapena kutani akuyang'ana mavuto a dziko. Fachani munthu mmodzi fachani dziko lonse akhala otchuka munthu mmodzi tonsefe ndi opusa makandidate onse amene ali kumene kungopusa. Amalawi mudziwe kunena kuti pali china chake adzungu ananena kuti there is. So chinthu chimene chili pamene pachi mudziwa kuti chikuchokera ku Tonse Alliance and pali kweke wamkulu kwambiri kuti DPP mukapanga mistake ndiye kuti zinthu zanu zikuvutana, right? Nkhani imene ili pano ndiyankhule mwa straight ndiyofuna kuthana ndi chipani cha DPP chitepo kuti anthu adzalowe mosavuta ndipo kuthapu kwache nkhondo ikapitirira akufunisisa kunena kuti no zikatheka kunena kuti Peter Mutharika kuti sayima ngakhala atakawina Bright Saka ngakhala atakawina Mwanamveka ngakhala atakawina Akabambe ngakhala atakawina kaini ndani ndiye kuti akulu awa azisachoka ndi timu ina ndale zake ndizo mwezi zimafuna kuzochita za chilima zije zokuti azachoke ndi anthu 1 million akaphatikize uku kamunivesesa kaya. Ine lero ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ngati mavuto amene asimukonza ndiye kuti dziko la Malawi limuiwale kuti muzakhala zisogoleri koma ngati mukukumbisisa kuti mulipulumutsa dziko lino andi cholinga chanu simukuyang'ana pa chuma vomerezani kunena kuti tate inu ngakhale ndinu munthu wamkulu koma kukula kwanu Mulungu ayikapo nzeru pitirizani mpando umenewo ife anafe tizizakanganirana mwina inu mutanena sipano kuti ndalamulira ndikufuna ndikapume izo Amalawi azakondwera nazo kwambiri. Pomalidzira Amalawi nimafuna mudziwezi kuti no ma-activist tili ndi khumbo lofuna kutumikira Amalawi ndipo tili ndi khumbo lofuna kuti no tipite ma radio station tiliuze dziko lichoda tili ndi khumbo lofuna kupita pansewu tiliuze boma ili kuti lalephera lichoke pampando tili ndi khumbo lofuna china chilichonse chichitike nkhani ndi zimene zizamagesi posa zichinopa tinaonapo nduna ikulira misozi mbwembwembwembwe zinali misozi ndinanenapo ine kuti anduna wasikuti akulira kuti magesi akuvuta akunyadira misozi cha ndiyochuluka ndi chimwemwe chifukwa allowance akulowa ambiri sikuti sakudandaula anthu amene waiya lero akulu mboma mkaeni nduna kaeni ndani kaeni majaji apasidwa mafiyolo maliters kadi 3000 chakuti liters 2000 chakuti liters. Mukunivesesa bwinobwino munthu mmodzi maliters amene akupasidwa pa siku simungakhulupirire munthu ndani amene angaendere 100 chakuti liters pa siku nduna akupita kuti siku ndi siku akupita kuti yeti ziko tikuda kuti ndalama mulibemo zimenezo zikavomereza bingo atabwera anena kuti dziko la Malawi silosauka dziko la Malawi osauka ndazisogolera osauka maganizidwe awo dziko la Malawi ndi china chilichonse sitinaone sitinakhulupirire dziko la Malawi silina sinte ndalama sinakwere mphamvu anthu siti magone kachibanga panja. Ine Mr. Game Changer chikone chawose so Amalawi ziwane kuna kuti zonse zimene zikuchitikazi zikusoweka ino Amalawi amene muli maiko akunja mutipange support. Ine ndimayankhula kuchokera kale sindikudziwa kuti mudzakhulupirire tidzapange chati koma ndine munthu mmodzi amene sindimachoka pa chilungamo komanso sindimatekeseka kapena kugwedezedwa ndakhala ndikupezedwa ndi anthu ambiri kuti ndisiye kuyankhulira ino Amalawi koma ndimanena kuti ine ndidzayimabe ngakhale ndikuvutika ngakhale tikusowa ndalama yokuti tigule ngakhale mayunisi koma I will stand and speak what is true no matter what, right? Ndikunena pano akukanika kuti andipase ID yanga ndaenda mwezi uno wachiwiri kungondipasa kokha nambala ya ID akuti zina lako lokhali palibe project network sikupezeka koma ina network yakupezekapo koma kungoona zina lokuti Mutholo zikukanika kuti andipase ID yanga koma ndilemekedza kumwamba chifukwa chonena kuti I will stand no matter what sindikubwerera mbuyo koma kuyankhula chilungamo kulidzudzula boma la Katangale ngati limeneli. And mafandi yankhule pano kuti ma demonstration ochosa boma liberera kuyeneka kuchitika amunimvesesa kaya koma kuti achitike Malawi ndikukupemphani anthu andale kaya ndina UDF kaya ndina DPP
kaya ndino MCP ma MP amene mukumva kuwawa kwambiri toto akuluakulu amene takumva kuwawa ni ma MP akuchokera pa constituency. Musamanene kuti no iyayi chifukwa choti kulamula ndi MCP ndiye kuti ma MP awo akukondwa. Ma MP akudandaula kopsa, makhansala akudandaula kopsa ndakumana ndi anthu ambiri, right? ayutm ndiye wesi akudzudzika kwambiri. Tere ndimafuna ndikuwuzeni nonse amene munapita ku UTM bwererani kumene munachokera, makolo anu akakulandire. Fangati mukuyembekeza ngati muli ndi kholo lanu limene mukuliyang'anali lilibe mphamvu pa 2025. Mukawerenga malamulo ku section 83 kuti malamulo akuti chani. Koma ndimafuna ndiyankhule choti kunena kuti muli ndi nthawi yakubwereranso kumene mwagwera. Ngati muli anthu opusa amene mutakumamvera chira Dausi amene agulidwa, amene anakuwuza ndikale kuti inetu Dausi ndi wa MCP, zikamverani ndiye zikulamala lipita kudandawa. Koma ngati iniyo munachoka kuna mumaona ngati kuti kusata nsipu obiriwira zina lake Saulos Cloud Chiliba, uyu amene akupezeka mu nkhani za Zuneth Satai, amene akutchuka ndi nkhani za Katangale, and amene akuoneka kuti matemu ake awiri akwanayi, ndiye kuli bwino kungobwerera chifukwa mugwiritsidwa fwalo wa moto. Inu mawaganu ndi omwe aja simunachoke. Ndimafuna ndizuzule mawu awa kwa nonse kana nduna a homeland ndi akuluakulu nonse amene mwayima kumasusana ndi Boni Kalindo kuti ayi Boni Kalindo akukhanga takutapa ndalama kwa anthu obwera mwakuti makunifaa kususana ndife. Ndimafuna ndiyankhule chonchi ngati nzika ya dziko lino, nzika ina iliyonse imene ikupanga bizinesi mdziko lino opanda chilolezo ibwerere kuzaleka. Ndipo nzika ina iliyonse imene yapita m'mizi kumakayika ma bizinesi awo mopanda ndondomeko ndi mapepala okhazikika ndi chivomerezo cha dziko lino, ine game changer ndikuyankhula kuti no pakhala operation bwezerani kwawo asakhalenso kuno. Amalawi akudzudzika kulephera kupanga ma bizinesi m'makuka, nkhani yake anthu obwera alandire ndalama zakubomba. Ife Amalawi sitikulandira china chilichonse, atipangira ma bizinesi m'maderamu tisapangenso bizinesi. Ife inake ife ndiye tithawira kuti tizikagona kuchipatala tikakhale kumoshale, yet government is there. Akuluakulu akamera iyayi tifata athamangitsa akalandira mamiliyoni kuchokera kwa amwenyeku, kuchokera kwa Ethiopia, kuchokera kwa Burundi ku, basi akhala chete. Defe ndikunena kuti no ma activist tiola tokha tisesa tokha nkhusha zonse zipita kwawo. Ndipo ifeyo tazunzika tumayiko ainake. Mwina aina no emene muli ndunanu kani ma MP kani ndani kama pasito maudindo chisumu naenda ife tutaenda maiko siyana. Tazunzikamo ife buzina lokuti ndifa anthu obwera. Chaza ndiyanire lokuti anthu awo azingolowa kumapanga ma business awo opanda sungakhale mapepa ife ndikumasekerera. Amene wati wachosa tokha ngati akukupasani ndalama kuti adzikhalabe, ife yesu tikulandira ndalama ya munthu koma kuchosa zopusa Amalawi ena kapange business. Kadi limozi kaya. Then mafuna pomali chiradi pemphecho Amalawi ambiri mwakhamu kufunsa kodi ma demonstration abwera liti. Kodi akuluakulu mapana anu mukupanga bwanji? Mr. Game Changer zanu zili pati. Ndimafuna ndiyankhule chonchi china chilichonse ngakhale lero chililede koma sitikuthandizidwa. Kandi zipani zosusa boma sizikutithandiza, kandi anthu apa business sakutithandiza, kandi ndani sakutithandiza, kandi ndani sakutithandiza, kandi mipingo sikutithandiza, kandi mabungwe sakutithandiza. Therefore kuti ma message ambira akupeze diso pakukhala chipwirikiti kwambiri kuti zitheke. So ndimafuna ndikupempheni nonse amene muli ku UK, America, China, South Africa, kandi maiko anika ikono kwa Africa kapena kunja kwa Africa kaya ku Malawi kuno, tithandizeni kuti zinthu zitheke. Ndipo nonse amene mufuna kutumiza kochepa kanthu anena kayathatani, ine pafika Malawi pasindi kuima somo madusira mbali koma kukuza ni chilungamo. Kandalama kamene muti mutumidzeko kasintha zinthu tikakaphatikiza awo tipita pansewu, right? Komweto tikamaza pita pansewu muzakonzeke bwinobwino Malawi, muzakonzeke osaopa osatekeseka kukafa kubwerako koma tifati ompole Malawi. Tere nonse amene mufuna kutumiza thandizo lanu mutha kutumiza ku nambala iyi, ndipo mutha kuyankhula naneso chimodzimodzi tiyankhulana. Nambala yake ndi +265 9 modzi ba 8 atatu 30 831. Ndibwerezenso nambala +265 988 30 831.
1. Nambala imeneyo ili pa Airtel Money. Ndipo izi tulusa zina osatira Game Changer kapena Innocent Mutholo no. Mene ndanenera ndikukhomereredwa ineyo kunena kuti no idea ga ituluke ndikapangise Airtel Money. Ndikasigulise mu account yena chifine munthu ndinali ndi ma account koma ali maiko akuja. Kunoko tilibe iya. So ndikuyesesa kunena kuti no atipase inu atangoganza chipepala chokha kukupasa nambala yako ya ID bezi wiki. Khadi yake ati amene uja ndi Mutholo. So tinabwereka kwa iwo akufuna kwa bwino ndibwereke ndi ID yanu kangosegulisa Airtel Money kuti yo ufuna kuthandiza athandize kuchokera ku namba imene ndi namba yake ndi imene yoyo imene so ili pa WhatsApp right imene so ndikugwisa ntchitoyi kundiimbira ndikuyankhani kundifunsa ndikuyankhani komanso thandizo lanu mukatumiza ndidziwiseni kuti matumiza ndinu ndibwerezenso namba layi +265 888 abidi 9888 ndibwerezenso ndikufuna kuti wina asaone kuti mwina sana mvesese iya ndile mbaso pasi pa message yanga koma kuti mwina ayena kamapanga forward samapanga chimodzimodzi namba layi ndi +265 9 ma 8 3 0831 pa WhatsApp. Tikunena kuti ma demonstration achitika bene mungaponyene mothamanga nimene so tingapitire pasi mothamanga koma Malawi akudzudzika nibwerezenso pano nonse amene mumapita kuvota ku convention kandi chipani cha DPP kandi cha UDF cha Malawi Congress Party kandi chipani chanji kaganizeni mwanzeru ni modzama maka ina opposition ndakuuza ndikale osapanga chibwana musavotere mbalume zongo yankhulidwa pa sonkhano kapena mma social media kapena ndi anthu ongozungulira okudya nawo anthu apasidwa contract anthu alonjezedwa anthu apasidwa zindalama. That's why ku parliament kukuchitika mbwerera ine Mr. Game Changer chikondi chawese ndipo ndiyakhule pano kuti opikisana nafe azaona chopikisana nafe sindikuopa sindikubwerera mbuyo ndili kuno ku Malawi sindikuchoka paka na titapita pansewu andikupita kwanu pansewu tanzanunkha ndithu zizaoneka pombo koma kuti zitheke inu anzathu azipani anzathu andale anzathu amipingo anzathu amabungwe anzathu ogwira ntchito anzathu amene muli maiko akunja please tipangeni support nambala ndimeneyo kufuna kuti mukumane ndi Game Changer mukumane nane koma mosamala kwambiri chifukwa mukakumana nane mopusa ndiye kuti muzapanga regret pamawa ine Mr. Game Changer chikondi chawusi siku labwino mwakopa nonse.